Afirmaciones para aumentar nuestra vibración y trabajar nuestra mente subconsciente. Busca un lugar apacible, relájate, respira y comencemos. Yo soy abundancia. Yo soy exitoso. Yo soy una persona muy útil. Yo soy espectacular. Yo soy un ser impresionante. Yo soy valioso. Yo soy una persona muy centrada en sus metas. Yo soy muy energético. Yo vibro en armonía con el universo. Yo cumplo siempre lo que prometo. Yo soy un ser afortunado. Yo creo mi propio futuro. Yo vivo tal como pienso. Yo soy un ser muy respetado y admirado. Yo soy coherente con lo que digo y hago. Yo soy un imán para las riquezas y el dinero. Yo soy saludable. Yo manifiesto siempre lo que deseo. Yo soy poderoso. Yo soy eficaz. Yo trato a los demás como quiero que me traten. Yo dejo que se beneficien de mis talentos y más rico soy. Yo tengo riqueza suficiente para esta vida y otras más. Yo siempre logro cumplir mis metas. Yo amo la vida que llevo. Yo cuido mi cuerpo. Yo hago dinero mientras me relajo y me divierto. Yo tengo un sentido muy agudo para los negocios y por eso nunca fallo. Yo manifiesto salud para mí y para los demás. Yo soy un ser muy admirado por todos a mi alrededor. Yo siempre sé cuál es mi siguiente paso a seguir. Yo soy un ser muy confiable. Yo siempre obtengo lo que quiero. Yo soy muy estable en las relaciones. Yo soy un ser muy feliz porque vivo en abundancia. Yo soy como una fuente inagotable de recursos. Yo soy abundante en riquezas, el dinero viene hacia mí de todas direcciones. Yo soy un ser muy energético. Yo tengo la mejor vida que se puede pedir. Yo traigo hasta mí todo lo que deseo. Yo manifiesto abundancia y muchas riquezas. Yo deseo lo mismo para mí que para los demás. Yo soy abundante, soy salud y exitoso en mis relaciones. Yo soy abundancia. Yo soy exitoso. Yo soy una persona muy útil. Yo soy espectacular. Yo soy un ser impresionante. Yo soy valioso. Yo soy una persona muy centrada en sus metas. Yo soy muy energético. Yo vibro en armonía con el universo. Yo cumplo siempre lo que prometo. Yo soy un ser afortunado. Yo creo mi propio futuro. Yo vivo tal como pienso. Yo soy un ser muy respetado y admirado. Yo soy coherente con lo que digo y hago. Yo soy un imán para las riquezas y el dinero. Yo soy saludable. Yo manifiesto siempre lo que deseo. Yo soy poderoso. Yo soy eficaz. Yo trato a los demás como quiero que me traten. Yo dejo que se beneficien de mis talentos y más rico soy. Yo tengo riqueza suficiente para esta vida y otras más. Yo siempre logro cumplir mis metas. Yo amo la vida que llevo. Yo cuido mi cuerpo. Yo hago dinero mientras me relajo y me divierto. Yo tengo un sentido muy agudo para los negocios y por eso nunca fallo.
Yo manifiesto salud para mí y para los demás. Yo soy un ser muy admirado por todos a mi alrededor. Yo siempre sé cuál es mi siguiente paso a seguir. Yo soy un ser muy confiable. Yo siempre obtengo lo que quiero. Yo soy muy estable en las relaciones. Yo soy un ser muy feliz porque vivo en abundancia. Yo soy como una fuente inagotable de recursos. Yo soy abundante en riquezas, el dinero viene hacia mí de todas direcciones. Yo soy un ser muy energético. Yo tengo la mejor vida que se puede pedir. Yo traigo hasta mí todo lo que deseo. Yo manifiesto abundancia y muchas riquezas. Yo deseo lo mismo para mí que para los demás. Yo soy abundante, soy salud y exitoso en mis relaciones. Yo soy abundancia. Yo soy exitoso. Yo soy una persona muy útil. Yo soy espectacular. Yo soy un ser impresionante. Yo soy valioso. Yo soy una persona muy centrada en sus metas. Yo soy muy energético. Yo vibro en armonía con el universo. Yo cumplo siempre lo que prometo. Yo soy un ser afortunado. Yo creo mi propio futuro. Yo vivo tal como pienso. Yo soy un ser muy respetado y admirado. Yo soy coherente con lo que digo y hago. Yo soy un imán para las riquezas y el dinero. Yo soy saludable. Yo manifiesto siempre lo que deseo. Yo soy poderoso. Yo soy eficaz. Yo trato a los demás como quiero que me traten. Yo dejo que se beneficien de mis talentos y más rico soy. Yo tengo riqueza suficiente para esta vida y otras más. Yo siempre logro cumplir mis metas. Yo amo la vida que llevo. Yo cuido mi cuerpo. Yo hago dinero mientras me relajo y me divierto. Yo tengo un sentido muy agudo para los negocios y por eso nunca fallo. Yo manifiesto salud para mí y para los demás. Yo soy un ser muy admirado por todos a mi alrededor. Yo siempre sé cuál es mi siguiente paso a seguir. Yo soy un ser muy confiable. Yo siempre obtengo lo que quiero. Yo soy muy estable en las relaciones. Yo soy un ser muy feliz porque vivo en abundancia. Yo soy como una fuente inagotable de recursos. Yo soy abundante en riquezas, el dinero viene hacia mí de todas direcciones. Yo soy un ser muy energético. Yo tengo la mejor vida que se puede pedir. Yo traigo hasta mí todo lo que deseo. Yo manifiesto abundancia y muchas riquezas. Yo deseo lo mismo para mí que para los demás. Yo soy abundante, soy salud y exitoso en mis relaciones. Yo soy abundancia. Yo soy exitoso. Yo soy una persona muy útil. Yo soy espectacular. Yo soy un ser impresionante. Yo soy valioso. Yo soy una persona muy centrada en sus metas. Yo soy muy energético. Yo vibro en armonía con el universo. Yo cumplo siempre lo que prometo. Yo soy un ser afortunado. Yo creo mi propio futuro. Yo vivo tal como pienso.
Yo soy un ser muy respetado y admirado. Yo soy coherente con lo que digo y hago. Yo soy un imán para las riquezas y el dinero. Yo soy saludable. Yo manifiesto siempre lo que deseo. Yo soy poderoso. Yo soy eficaz. Yo trato a los demás como quiero que me traten. Yo dejo que se beneficien de mis talentos y más rico soy. Yo tengo riqueza suficiente para esta vida y otras más. Yo siempre logro cumplir mis metas. Yo amo la vida que llevo. Yo cuido mi cuerpo. Yo hago dinero mientras me relajo y me divierto. Yo tengo un sentido muy agudo para los negocios y por eso nunca fallo. Yo manifiesto salud para mí y para los demás. Yo soy un ser muy admirado por todos a mi alrededor. Yo siempre sé cuál es mi siguiente paso a seguir. Yo soy un ser muy confiable. Yo siempre obtengo lo que quiero. Yo soy muy estable en las relaciones. Yo soy un ser muy feliz porque vivo en abundancia. Yo soy como una fuente inagotable de recursos. Yo soy abundante en riquezas, el dinero viene hacia mí de todas direcciones. Yo soy un ser muy energético. Yo tengo la mejor vida que se puede pedir. Yo traigo hasta mí todo lo que deseo. Yo manifiesto abundancia y muchas riquezas. Yo deseo lo mismo para mí que para los demás. Yo soy abundante, soy salud y exitoso en mis relaciones. Yo soy abundancia. Yo soy exitoso. Yo soy una persona muy útil. Yo soy espectacular. Yo soy un ser impresionante. Yo soy valioso. Yo soy una persona muy centrada en sus metas. Yo soy muy energético. Yo vibro en armonía con el universo. Yo cumplo siempre lo que prometo. Yo soy un ser afortunado. Yo creo mi propio futuro. Yo vivo tal como pienso. Yo soy un ser muy respetado y admirado. Yo soy coherente con lo que digo y hago. Yo soy un imán para las riquezas y el dinero. Yo soy saludable. Yo manifiesto siempre lo que deseo. Yo soy poderoso. Yo soy eficaz. Yo trato a los demás como quiero que me traten. Yo dejo que se beneficien de mis talentos y más rico soy. Yo tengo riqueza suficiente para esta vida y otras más. Yo siempre logro cumplir mis metas. Yo amo la vida que llevo. Yo cuido mi cuerpo. Yo hago dinero mientras me relajo y me divierto. Yo tengo un sentido muy agudo para los negocios y por eso nunca fallo. Yo manifiesto salud para mí y para los demás. Yo soy un ser muy admirado por todos a mi alrededor. Yo siempre sé cuál es mi siguiente paso a seguir. Yo soy un ser muy confiable. Yo siempre obtengo lo que quiero. Yo soy muy estable en las relaciones. Yo soy un ser muy feliz porque vivo en abundancia. Yo soy como una fuente inagotable de recursos. Yo soy abundante en riquezas, el dinero viene hacia mí de todas direcciones. Yo soy un ser muy energético. Yo tengo la mejor vida que se puede pedir. Yo traigo hasta mí
todo lo que deseo. Yo manifiesto abundancia y muchas riquezas. Yo deseo lo mismo para mí que para los demás. Yo soy abundante, soy salud y exitoso en mis relaciones. Yo soy abundancia. Yo soy exitoso. Yo soy una persona muy útil. Yo soy espectacular. Yo soy un ser impresionante. Yo soy valioso. Yo soy una persona muy centrada en sus metas. Yo soy muy energético. Yo vibro en armonía con el universo. Yo cumplo siempre lo que prometo. Yo soy un ser afortunado. Yo creo mi propio futuro. Yo vivo tal como pienso. Yo soy un ser muy respetado y admirado. Yo soy coherente con lo que digo y hago. Yo soy un imán para las riquezas y el dinero. Yo soy saludable. Yo manifiesto siempre lo que deseo. Yo soy poderoso. Yo soy eficaz. Yo trato a los demás como quiero que me traten. Yo dejo que se beneficien de mis talentos y más rico soy. Yo tengo riqueza suficiente para esta vida y otras más. Yo siempre logro cumplir mis metas. Yo amo la vida que llevo. Yo cuido mi cuerpo. Yo hago dinero mientras me relajo y me divierto. Yo tengo un sentido muy agudo para los negocios y por eso nunca fallo. Yo manifiesto salud para mí y para los demás. Yo soy un ser muy admirado por todos a mi alrededor. Yo siempre sé cuál es mi siguiente paso a seguir. Yo soy un ser muy confiable. Yo siempre obtengo lo que quiero. Yo soy muy estable en las relaciones. Yo soy un ser muy feliz porque vivo en abundancia. Yo soy como una fuente inagotable de recursos. Yo soy abundante en riquezas, el dinero viene hacia mí de todas direcciones. Yo soy un ser muy energético. Yo tengo la mejor vida que se puede pedir. Yo traigo hasta mí todo lo que deseo. Yo manifiesto abundancia y muchas riquezas. Yo deseo lo mismo para mí que para los demás. Yo soy abundante, soy salud y exitoso en mis relaciones. Yo soy abundancia. Yo soy exitoso. Yo soy una persona muy útil. Yo soy espectacular. Yo soy un ser impresionante. Yo soy valioso. Yo soy una persona muy centrada en sus metas. Yo soy muy energético. Yo vibro en armonía con el universo. Yo cumplo siempre lo que prometo. Yo soy un ser afortunado. Yo creo mi propio futuro. Yo vivo tal como pienso. Yo soy un ser muy respetado y admirado. Yo soy coherente con lo que digo y hago. Yo soy un imán para las riquezas y el dinero. Yo soy saludable. Yo manifiesto siempre lo que deseo. Yo soy poderoso. Yo soy eficaz. Yo trato a los demás como quiero que me traten. Yo dejo que se beneficien de mis talentos y más rico soy. Yo tengo riqueza suficiente para esta vida y otras más. Yo siempre logro cumplir mis metas. Yo amo la vida que llevo. Yo cuido mi cuerpo. Yo hago dinero mientras me relajo y me divierto. Yo tengo
un sentido muy agudo para los negocios y por eso nunca fallo. Yo manifiesto salud, para mí y para los demás. Yo soy un ser muy admirado por todos a mi alrededor. Yo siempre sé cuál es mi siguiente paso a seguir. Yo soy un ser muy confiable. Yo siempre obtengo lo que quiero. Yo soy muy estable en las relaciones. Yo soy un ser muy feliz porque vivo en abundancia. Yo soy como una fuente inagotable de recursos. Yo soy abundante en riquezas, el dinero viene hacia mí de todas direcciones. Yo soy un ser muy energético. Yo tengo la mejor vida que se puede pedir. Yo traigo hasta mí todo lo que deseo. Yo manifiesto abundancia y muchas riquezas. Yo deseo lo mismo para mí que para los demás. Yo soy abundante, soy salud y exitoso en mis relaciones. Yo soy abundancia. Yo soy exitoso. Yo soy una persona muy útil. Yo soy espectacular. Yo soy un ser impresionante. Yo soy valioso. Yo soy una persona muy centrada en sus metas. Yo soy muy energético. Yo vibro en armonía con el universo. Yo cumplo siempre lo que prometo. Yo soy un ser afortunado. Yo creo mi propio futuro. Yo vivo tal como pienso. Yo soy un ser muy respetado y admirado. Yo soy coherente con lo que digo y hago. Yo soy un imán para las riquezas y el dinero. Yo soy saludable. Yo manifiesto siempre lo que deseo. Yo soy poderoso. Yo soy eficaz. Yo trato a los demás como quiero que me traten. Yo dejo que se beneficien de mis talentos y más rico soy. Yo tengo riqueza suficiente para esta vida y otras más. Yo siempre logro cumplir mis metas. Yo amo la vida que llevo. Yo cuido mi cuerpo. Yo hago dinero mientras me relajo y me divierto. Yo tengo un sentido muy agudo para los negocios y por eso nunca fallo. Yo manifiesto salud para mí y para los demás. Yo soy un ser muy admirado por todos a mi alrededor. Yo siempre sé cuál es mi siguiente paso a seguir. Yo soy un ser muy confiable. Yo siempre obtengo lo que quiero. Yo soy muy estable en las relaciones. Yo soy un ser muy feliz porque vivo en abundancia. Yo soy como una fuente inagotable de recursos. Yo soy abundante en riquezas, el dinero viene hacia mí de todas direcciones. Yo soy un ser muy energético. Yo tengo la mejor vida que se puede pedir. Yo traigo hasta mí todo lo que deseo. Yo manifiesto abundancia y muchas riquezas. Yo deseo lo mismo para mí que para los demás. Yo soy abundante, soy salud y exitoso en mis relaciones. Yo soy abundancia. Yo soy exitoso. Yo soy una persona muy útil. Yo soy espectacular. Yo soy un ser impresionante. Yo soy valioso. Yo soy una persona muy centrada en sus metas. Yo soy muy energético. Yo vibro en armonía con el universo. Yo cumplo siempre lo que prometo. Yo soy un ser afortunado. Yo creo mi propio futuro.
Yo vivo tal como pienso. Yo soy un ser muy respetado y admirado. Yo soy coherente con lo que digo y hago. Yo soy un imán para las riquezas y el dinero. Yo soy saludable. Yo manifiesto siempre lo que deseo. Yo soy poderoso. Yo soy eficaz. Yo trato a los demás como quiero que me traten. Yo dejo que se beneficien de mis talentos y más rico soy. Yo tengo riqueza suficiente para esta vida y otras más. Yo siempre logro cumplir mis metas. Yo amo la vida que llevo. Yo cuido mi cuerpo. Yo hago dinero mientras me relajo y me divierto. Yo tengo un sentido muy agudo para los negocios y por eso nunca fallo. Yo manifiesto salud para mí y para los demás. Yo soy un ser muy admirado por todos a mi alrededor. Yo siempre sé cuál es mi siguiente paso a seguir. Yo soy un ser muy confiable. Yo siempre obtengo lo que quiero. Yo soy muy estable en las relaciones. Yo soy un ser muy feliz porque vivo en abundancia. Yo soy como una fuente inagotable de recursos. Yo soy abundante en riquezas, el dinero viene hacia mí de todas direcciones. Yo soy un ser muy energético. Yo tengo la mejor vida que se puede pedir. Yo traigo hasta mí todo lo que deseo. Yo manifiesto abundancia y muchas riquezas. Yo deseo lo mismo para mí que para los demás. Yo soy abundante, soy salud y exitoso en mis relaciones. Yo soy abundancia. Yo soy exitoso. Yo soy una persona muy útil. Yo soy espectacular. Yo soy un ser impresionante. Yo soy valioso. Yo soy una persona muy centrada en sus metas. Yo soy muy energético. Yo vibro en armonía con el universo. Yo cumplo siempre lo que prometo. Yo soy un ser afortunado. Yo creo mi propio futuro. Yo vivo tal como pienso. Yo soy un ser muy respetado y admirado. Yo soy coherente con lo que digo y hago. Yo soy un imán para las riquezas y el dinero. Yo soy saludable. Yo manifiesto siempre lo que deseo. Yo soy poderoso. Yo soy eficaz. Yo trato a los demás como quiero que me traten. Yo dejo que se beneficien de mis talentos y más rico soy. Yo tengo riqueza suficiente para esta vida y otras más. Yo siempre logro cumplir mis metas. Yo amo la vida que llevo. Yo cuido mi cuerpo. Yo hago dinero mientras me relajo y me divierto. Yo tengo un sentido muy agudo para los negocios y por eso nunca fallo. Yo manifiesto salud para mí y para los demás. Yo soy un ser muy admirado por todos a mi alrededor. Yo siempre sé cuál es mi siguiente paso a seguir. Yo soy un ser muy confiable. Yo siempre obtengo lo que quiero. Yo soy muy estable en las relaciones. Yo soy un ser muy feliz porque vivo en abundancia. Yo soy como una fuente inagotable de recursos. Yo soy abundante en riquezas, el dinero viene hacia mí de todas direcciones. Yo soy un ser muy energético. Yo tengo la mejor vida que se puede pedir.
Yo traigo hasta mí todo lo que deseo. Yo manifiesto abundancia y muchas riquezas. Yo deseo lo mismo para mí que para los demás. Yo soy abundante, soy salud y exitoso en mis relaciones. Gracias por llegar hasta esta parte del video. Nos vemos en nuestro próximo encuentro. Y recuerda, eres especial, eres poderoso, reclama lo que es tuyo.